TMTV channel or torfóttun aijja 30 tarík August 2023 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga musolmanor repatriationor mamlar babute duniyaiye gorédde iín Ruáingga musolmanolla modot no boner. Bormar siyasi mamlare nuksan goríbolla gorozi loi gorédde en hoiyóre Bormar militarir hókumotor foreign ministeror ofisor torfóttu boyan goijjé. Ruáingga musolman repatriation goríbolla Bormar militarir hókumote ham hóros toiyari goijjé, nal goijjé hoódde iínor hálotore saibólla Bangladecor hókumotor delegationor dhaái uggúa aremmotto Mondur mazé sófor goríbar asé. Butidongor 552 lombor Terangor militariye Ruáingga musolman ókkolor goru moic ókkol gáñthit goillé en hoiyóre bañdí rakíyóre thiañ foicá becá-becí gunári lor. Arkan state or mazé Moka cyclone tuán baiyóre 3 macor uore óiye dé thaimot aij foijjonto duk fadde pablik ókkolor héçe azadi sáte modot wagaira ókkol Bormar militarir hókumote zaito no der. Ehón Bormar decór zaga bo zagar mazé PDF adde Bormar militarir dormiyanot lorai soledde thaimor mazé duni dhaáir torfóttun militari ókkol becá-becí nuksan ór. Racia adde Yukreinor dormiyanot lorair halotor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Ruáingga musolman repatriation óibar mamlar babute duniyaiye gorédde iín Ruáingga musolmanolla modot no boner. Bormar siyasi mamlare nuksan goríbolla gorozi loi gorédde en hoiyóre Bormar militarir hókumotor foreign ministeror ofisor torfóttun elannama nelaiyóre boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkolore Bormar hókumote genocide goijjé dé Augustor 25 tarík 6 bosór furaiyé dé din híbare Ruáingga genocideor yadgari din hísafe banaiyé dé thaimor mazé sára duniyar insanor hókolla ham goré dé hasti ókkole, Ruáinggar activist ókkole, duniyar leader ókkole speech diyé dé, tokorir goijjé dé thaimor mazé Ruáingga musolman ókkol aij foijjonto Arkan stateot janor malor securityr guarantee loiyóre repatriation óibar halot nai en hoiyóre elan goríyóre baade Bormar militarir hókumotor torfóttun héndilla boyan goijjé. Bormar militarir hókumotor foreign ministeror ofisor torfóttun elan goijjé dé héçe Borma de Bangladec miliyóre Ruáingga musolmanor repatriation goríbolla buliyóre kucíc gorér. Héndilla kucíc gorédde thaimor mazé Borma de Bangladecor dormiyanor mazé miliyóre Ruáingga musolmanor listi ókkol said gorér en hoiyóre boyan goijjé. Bormar militarir hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe Arkan stateor Ruáingga musolmanor mamlare Bormar militarir hókumote banaiyé dé no, ARSAye banaiyé dé en hoiyóre boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkolor repatriationor ham cúru goríbolla buliyóre Bormar militarir hókumotor torfóttun Mongdur elakar mazé ham ókkol toiyari goijjé dé, nal goijjé dé, iínore saibólla buliyóre Bangladecor hókumotor delegation dhaái uggúa Mondur mazé sófor goríbar asé en hoiyóre Bangladecor foreign ministeror ofisor torfóttun Masud bin Mumin hoóde híbaye boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe halot iín saibólla buliyóre Septemberor mazé hítara sófor goríbo. Sófor goríyóre baade Ruáingga musolmanor repatriationor ham cúru goríbolla toiyari goijjé hoóde híinore saiyóre Bangladecor mazé wafes aiyóre Ruáingga musolman ókkolore hoibó en hoiyóre Augustor 28 tarikor mazé midiyar press conference goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkole demand gorédde hók no faite Arkan stateor mazé Ruáingga musolman ókkolore repatriation no goráibolla sára duniyar torfóttu Bangladecor hókumotore aros gorédde thaimor mazé Bormar militarir hókumote Ruáingga musolman ókkol repatriation gorár en hoiyóre duniyare bóut dibolla bahana gorí dehádde iínor mazé Bangladec cámil ódde iín Bangladec Bormar militarir hókumotor holor bútore golér goi dé en hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Yar age yó kessú Ruáingga musolmanor murubbi óite Bangladecor hókumotor delegationor dhaái uggúa Mondur elakar mazé Ruáingga musolman repatriation goríbolla buli hoiyóre zaga nal goijjé dé híinor hálotore saiyé. Bormar military hókumote Ruáingga Musolman ókkolore nizor nizor farar mazé no diyóre, Saimpiya buli hoiyóre IDP kemp dol goríyore baindé de hínor mazé zaga dedde hínore sailé Bormar military hókumote Ruáingga Musolman ókkolore loizaiyóre IDP kemfor mazé rakíbo de inor hálotore dekíyore Ruáingga Musolman ókkol repatriation óibar accíl de ítara repatriation no óibo en hoiyóre juab diyé. Ehón Bormar military hókumote hás goríyore Ruáingga Musolman ókkolore repatriation goríbar monca nái. Bangladecor hókumotor delegationor dai ókkolore Arkan state ot loizaiyore dehár ar héndilla Bormar military hókumotor delegationor dai Bangladecor mazé aiyér. Ín sára duniyare Ruáingga Musolman ókkolore repatriation goríbolla monca asé de héndilla dehá fán gorédde en hoiyóre Ruáinggar activist ókkole boyan gorér. Ehón Bangladecor hókumotor delegationor dai híba Mondur mazé sófor goríyore baade ar motto Bormar hókumotor delegationor dai uggúa Bangladecor Ruáingga refugee kemfor mazé sófor goríbar asé. Yar age Bormar hókumotor delegationor dai uggúa kemfor mazé sófor goríyore repatriation óibo de Ruáinggar murubbi ókkol loi dol óiye de thaimor mazé Ruáinggar murubbi ókkole Ruáingga Musolman ókkole demand gorédde hók zetodin no fa, hétodin Arkan state ot no zaibo en hoiyóre juab diyé. Delegationor dai híbaye inor babote añára kessú hoi no faijjum, óre añárattu thampora gora foribó en hoiyóre boyan goijjíl. E kemfor mazé ar motto Bormar hókumotor delegationor dai Ruáingga refugee kemfor mazé sófor goríbo de thaimor mazé hítara ki ki hoibó de inor babote saf saf goríyore boyan no goré. Butidongor uttor saide 552 lombor Terangor military ókkole atarafor Ruáingga Musolmanor fara ókkolottu goru sól muc ókkol gáñthir dhake gile motor gáñthir mazé góille en hoiyóre dóri bañdí rakíyore Ruáingga Musolman ókkolottu thiañ foicá gunari lor. Goru muc inor saiyóre uggúa goruttún 50,000, uggúa mucottún 1 lak, 1.5 lak héndilla thiañ foicá gunari lo. Kessú goru muc ókkolore hítara óre thampora goijjé en hoiyóre no diyóre há feledde héndilla yó asé. Ehón Mongdu Butidongor mazé Ruáinggar fara ókkolor mazé beci issá border guard Luntingor gáñthi ókkol, militaryr gáñthi ókkol baindé. Thaim ibar mazé Ruáingga Musolmanor goru muc ókkol gáñthir dhake gile, gáñthit góille en hoiyóre ek eza thiañ foicá gunari lonor zoriya Arkan state ot asé de bad baki Ruáingga Musolman ókkolottún goru sól muc ókkol faitté beca beci muckil óiye. Arkan state or mazé Muka cyclone tuan baiyé de ehón 3 macottún aró bec ór. Aij foijjonto duk fadde pablik ókkolor héçe modot goré de tonzimor dai ókkol azadir sáte zaiyóre modot gorí no farer en hoiyóre Arkan state or pablik ókkole boyan gorér. Muka cyclone tuan baiyóre baade ar motto Arkan state or mazé beca beci zor boiyare onor zoriya faní uçiyóre pablik ókkol ar motto duk faiyé. Hétolla buliyóre ehón Arkan state ot asé de pablik ókkol hána fina loi beca beci duk far. Beci issá pablik ókkol aij foijjonto cúndor goríyore sánir tole ói no fare en hoiyóre Arkan state or pablik ókkole héndilla boyan gorér. Power ore hári loi de Bormar militaryr hókumote Bormar decor zaga bo zagat duk fadde pablik ókkolore azadir sáte modot goittó no dedde inor babote UN or torfóttu UNHCR zimmadar Martin Greenfield aiyóre Bormar militaryr hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loi dol óiye, dol óiyore baade duk fadde pablik ókkolore azadir sáte modot ogera dito ejazot dibolla buliyóre aroz goijjé. Hiyar baade Arkan state or mazé aiyóre IDP camp ot duk fadde Ruáingga Musolmanor hálot ókkolore saiyé. UN or UNHCR zimmadar Bormar mazé sófor goríyore duk fadde pablik ókkolore Bormar militaryr hókumote azadir sáte modot goittó dibo de yiánore pablik ókkole acá goijjíl. Kintu aij foijjonto héndilla duk fadde pablik ókkolor héçe modot gorédde inor babote pabondi lagat asé en hoiyóre Arkan state ottu pablik ókkole héndilla boyan gorér. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade militaryr muhálef revolution gorédde PDF adde Bormar militaryr dormiyanor mazé beca beci fottí din larái solér. Héndilla larái solédde thaimor mazé Bormar military adde PDF or Tun duni dhair dormiyanor mazé militari ókkol beca beci nuksan ór. Chin State or uttor saide Tenterland buli hoiyóre town asé de híyanor elakar mazé Ogostor 28 tarikor mazé Chinor PDF adde Bormar militari dormiyanor mazé beca beci lorai soille. Lorai híbar mazé Bormar militari 30 zonor uore moijje, aró beca beci zohóm óiye. Chinor PDF or torfóttu 13 zon moijje, hítarattúno manúic zohóm óiye, en hoiyóre Chinor PDF or zimmadar uggúaye boyan goijje. Elaka híyanor mazé Bormar militariye pelen loi, helikoptar loi bumbari goijje de héndilla dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre bumbari gorónor zoriya PDF or militari ókkol nuksan óiye de en hoiyóre PDF or zimmadar híbaye boyan goijje. Bormar militari ókkol moijje de zohóm óiye de híinore tinnán gari loiyóre Hákar townor mazé loi giyói en hoiyóre PDF or zimmadar híbaye boyan goijje. Elaka híyanor mazé 150 foijjonto militari gáñthi mariyóre pablik ókkolore zulum goredde hétolla buliyóre PDF e giriyóre lorai salaiye de en hoiyóre PDF or zimmadar uggúaye boyan goijje. Héndilla Ogostor 14 tarikor mazé yó Tenterland buli hoiyóre town asé de híyanor elakar mazé Bormar militarir Hongkabun buli hoiyóre gáñthi asé de híyanore Chinor PDF ókkole lorai salonor zoriya militari tin zon moijje, aró sair fañs zon só zon zohóm óiye, ziyata dui zon dóijje en hoiyóre PDF or torfóttun elan goijje. Héndilla Peggu Dhaingor Yenlebin Keyai Chautegga buli hoiyóre town asé de híyanor elakar Kayunchu buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé yó Ogostor 27 tarikor mazé Bormar militariye dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya 4 bosóijja gura fua uggúa, miyala fua, beggúlune sair zon moijje en hoiyóre KNU zimmadar uggúaye boyan goijje. KNU ye Ogostor 28 tarikor mazé elan goijje de héçe, moijje de héçe 4 bosóijja Mam Ye Nuwe, Do Sente, háit 6 bosór, Do Sense, 52 bosór, Do Pyung Pyung, 45 bosór. Ogostor 20 tarikor mazé yó Pinzeye buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Talle King, Lei Ping, Ngamappe Ing fara buli hoiyóre fara asé de híinor mazé Bormar militarir hókumote dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya pablikor górbari ókkol beca beci nuksan óiye. Yukreinor fuke adde doin saide Rubutin buli hoiyóre fara asé de híyanore Yukreinor militariye lorai salaiyóre kobza goijje en hoiyóre Yukreinor militarir zimmadar uggúaye boyan goijje. Elaka híyanore ehón kobza gorí faijje de hétolla buliyóre samnottún Raciyaye kobza goijje de zaga híyanor elakare asanor sáte kobza gorí faijjum de yíanore aca gorír en hoiyóre Yukreinor militarir zimmadar híbaye boyan goijje. Ehón kobza goijje de zaga híyan mein rasta de relor station asé de héndilla zaga. Zaga híyanore kobza gorí faijje de yían Yukreinor militarir lakkeda kamiyabi en hoiyóre Yukreinor militarir hókumotor zimmadar híbaye boyan goijje. Militari ókkolore part part goríyóre lorai salar. Héndilla lorai salar de thaimor mazé ehón Yukreinor militari ókkol lorair mazé kamiyab ór en hoiyóre Yukreinor militarir zimmadar híbaye boyan goijje. Yukreine kobza goijje de zaga híyanor mazé Yukreinor bouta ókkol thaki diyóre Yukreinor hókumotor torfóttu social midiyar mazé tuli diye. Ehón Malaysiar mazé ziín niki Rohingya musolman ókkol asé híinore UNHCR or torfóttun card ókkol der. UNHCR or torfóttu card ókkol der de héçe number of additional family to be registered buli hoiyóre ekkán corot leká asé. Yíanore ki leikké de yían Rohingya musolmanor báiyain ókkole buzí nofariyóre goltir sáte dhoilla bodhoilla goríyóre fill up gorér. Mamela yíanor babote ki leká foribó de en hoiyóre Malaysiattu kessú Rohingya musolmanor báiyain ókkole aros goijjé. Báiyain, yíanor mazé number of additional family to be registered, yíanor mani óilde tuñí UNHCR or mazé register óibolla buliyóre dorhás goródde héçe tuáñr family kule hale beggúne hodún asé iínor nombor leká foribó de. Kessú báiyain de iínor mazé ekzon, duizon, ar kiyé kiyé zero lekér. Iínor mazé zero lekíba de noó. Ehón hoiyí fán, onor family mazé manúic beggúne hodún asé de iínor listí leká foribó de. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.